sir. Di man is a mechanic and him going out a town. Him nuh have nobody fi lef him bwoy wid. So him decide seh him a lef him wid him mechanic friend. Carry di bwoy early morning, go lef him a di man garage, and likkle bwoy a walk round inna di garage, yuh know, likkle bwoy stay. Everything him see, "My daddy have two a dat." A wah? Him see one big wrench, "My daddy have two a dat." Yuh suppose to know, because some a unu daddy a mechanic too. Him see one car and seh, "My daddy have two a dat." Everything him see inna di garage, him daddy have two a dat. So till di man get upset now, because him just a walk round. Confused. Confused, man. Everything likkle bwoy seh fi him daddy have two a dat. So di bredda now decide seh him a go a di urinal, and di likkle bwoy follow him. So when him tek out di bwoy now, yuh know, and start urinate. Di likkle bwoy come round, him tell likkle bwoy, "Your daddy have two a dis too?" So di likkle bwoy seh, "No, but him have one weh mek two a dat."